Felly be ydy'r hanes yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion? Da ni yng nghanol gystadleuaeth agored pob gwlad ar hyn o bryd, cymal cynderfynol, da ni'n cael golwg arno ar hyn o bryd ar un Neil Lawrence y bachgen lleol, Ian Jones y te o Hundred House i lawr y ffordd, Ilan Rhys Jones wedyn o'r gogledd, Dylan Lewis wedyn a Jack Fagan Nesa ato fo o Seland Newydd o deulu enwog y Fagans wrth gwrs, Gethin Lewis wedyn aelod presennol o dîm Cymru o ardal Rhaeadr yn y pen draw ar chwech. Gethin Lewis wedi dangos ei hun dros y blynyddoedd dwytha yma, ond Jack Fagan sydd yn yn golygon ni ar hyn o bryd, y cyneifiwr eiddil, tal, trwsiadus yma, sydd â gwên i bawb, siarad Ffrangeg a Chydig bach o Gymraeg hefyd o dreulio dipyn o amser yn Llys Fasi dros y blynyddoedd. Mewn â fo ar gyfer yr oen nesa'r cymar Corlan yn dal yr oen am barod ar ei gyfer o. Maen nhw wedi dewis pa oen maen nhw yn ffafrio ac yn ym mha drefn maen nhw'n eu cael nhw uh, uh, cyn dechrau'r cystadlu yma. Golwg eang wan a nôl â ni efo Jack Fagan. Maen nhw yn ffafrio Jack Fagan ar hyn o bryd o ran y lluniau. Mae'n cael hwyl arni mynd rownd y gornel na rwan. Chydig bach rownd y clustiau, wedyn i'r goes ôl na. Dyma ni'r ochr dalu rwan, yr ochr gyflog. 1, 2, 3, lair, reit lawr i'r goes na. Ac wedyn, sbio pa mor gyflym a pha mor lân mae'r bechgyn yma ar y safon yma yn cneifio. Prin yn codi chwys chwaith, ond allai sicrhau chi, mae yna waith canolbwyntio mwy eithriadol ac mae eiliadau yn cyfri ar y safon yma. Mae ni Jack Fagan unwaith eto yn clirio'r bol ar ddau wedyn mae Ian Jones, Ian Jones wedi bod eisoes yn y blynyddoedd dwytha yng ngharfan Cymru yn tynnu mlaen ychydig bach rwan, wedi bod yn cneifio yma ers degau o flynyddoedd ac yn gyfarwydd iawn i'r gynulleidfa gan fod o'n fachgen lleol o Hundred House. Hundred House, mae'n debyg yn adlais o'r cantrefi yma yng Nghymru. Jack Fagan, Ian Jones wedyn, nôl â ni at Jack Fagan, sbiwch ar pa mor rhwydd mae o'n gwneud i'r job mae edrych lawr yr holl ffordd y groes ola yna, a wedyn Ian Jones ynta yn cael hwyl dda iawn arni rwan ta. Botwm coch i Jack Fagan, dim syndod o gwbl, dim syndod o gwbl. Mae'r enw Fagan gyfystyr a fuddugoliaethau. Yn y gorffennol, yma yn y Sioe Fawr o ran cneifio, ydy Jack Fagan wedi gwneud digon i fod yn bencampwr agored am eleni? Amser a ddengys.